Soben neltan disom ren ho haga ko, ale Ho Gyan Bagan paete 78 sirme disom damul dilang riya soben koge isu isu badhai ondo tuman. Adan ge abu 78 sirme senoyan re torang na abu atu disom re isu nide nube rege mena bue ondo isu chanab rege mena bue. Endo abu nel eton abu, ondo kaji eton abu, ondo abu te re gyan sean mena mio galti urume riya mindo eto mena. Endo aling ling kaji bue che nen disom chalatan sarkari babu teko ondo neta montri teko tare abue osubide ko chilkete ako ta kaji bitai teya chi abu dabi rakabe teya ape man koling ardas pe tana ondo nena abu songkolpo bu idiye ondo nelkage soben sirme swadhinota divos to hujue mendo abu torang nen original chi mindo sari swadhinota chakai lagen nekage chuile bu chimin din bu tangi en domar abue kaji ko abue dabi ko chetan pa bu rakabe ka ondo ale Ho Gyan Bagan paete nimeng ardas nen video gota bu nitiri ka ondo ano mese al paete johar.